Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 24 tarík, robibar. RRB YouTube channelor fokkóttu onorár muúntu házir óiyi. Añára RRB YouTube channelor fokkóttu hásare hásá, misare misá daily hoói zaiyum. Ze honó manúice zodi yátoba honó gurufe zodi bec kom gorí táke, tóile añára ói gurufore saport nodí. Goto Me macór 23 tarík ARR gurufór uggúa fua, nam óilde Nur Amin, dusára nam Jobbíya hoóde hítare kemor mazé hátiyar loiyóre gúrafira gorédde thaimot APBn fulice dóri félaiyé. Híyar baade taré hátiyar só salan diyé de híyan dahá giyé. Onorár muúntu aró ekkán video clip daháiyum. Ibá óilde ARR gurufór komandar, zibá kemp 9, bolok B 1 nombor mazé táke. Híbar mukór zobanbondi onorá age fúnon. Tar mukór zoban fúnile onorá bekkúne buzí faribá. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Saber, añár bolok óilde B1, mazir nam óilde Rohidullah, añí kemp 9ot táki. Te añí ARR komandar hísabe añáre buli kol mariyóre hoódde ki, te Saber, tor fuain nile tui kemp 8or mazé ai. Aónor fore RSOr fuaindóre mari faribó né fusár goijjé. Mari faribó né zehón fusár goijjé, añára hoódde ki, thík asé, kúilla te añára, tarfore bibinno añí tuáñrare hoiyum. Ehón ere kúilla te kol maijjé. Kúilla te kol maranor fore de añí kúilla te añára aiccúm eri hotá yián hoiyé añí. Te añí zehón B23 mazé ki goitté aiccí, éçe saidde RSOr fuainde añáre dóri félaiyé. Dóranor fore ki goijjé? Te añáre ítara nosiyot tosiyot goríyore, "Ó bái, tui yó koumor fua, añí yó koumor fua. Ebbar ebbar hosto donnán bála no óibo. Duniyar ore kiyá bekkún zatolla, bekkún añára bezati maribálla buli hoiyóre decólla uiththí di. Kiyólla eçé Ruáingga fúraibálla no. Buli iín ki gorér? Buli zehón iín gorér, añárattú iín ki saá foribó? Duniyar sórharottú ók, añára kabilittú ók, kabilir murubbittú ók, bisar saiyóre, e sórharottú añára e bisargán sai." Te añára de Saberor de anu mazire ki goijjé, sáre hodún mal fottor zoma diyé. Kintu 10 zone ki diyé, buli loi giyói. Ar 10 zon no de, buli ítare dhaki loi zaiyóre, añára de hoi fari de yián, buli mari félaiyé de yián. Te añí ARR komandar hoóidde. Te añí yó hoi fari de ki buli maijjé de yián. Te añí ARR komandar hísabe hoi fari de yián, añí onorare zanai diddi. Ki añí murubbi ókkolottu añí busar sai, te sórharottú bisar sai yián. Mazire ziyán maijjé, éçe RSOr fuaindór honó baza nái. Yián buli maijjé de, kiyólla hoilé, buli zehón mal eddók diyé, eddók zehón no de, yiánolla dhaki loi zaiyóre ki goijjé? Buli ítare gireftar goijjé. Yián añára duniyattú bisar sai, sórharottú bisar sai. Te añí ki zani, añí komandar hísabe buli maijjé de yián añí zani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá bekkúne video yián fúinno, onorá buzí faijjó. Híyar baade onorár muúntu duwá maincór nam tuli diyum, zará niki RSO gurufór mazé hás gorí hás gorér. Uggúa óilde Abul Faiz ar uggúa óilde Abul Kasem. Tará dunúwa bái. Tará dunú báiye bout din dóri endilla gorí gorib guraba ókkolore modot gorát asé. Tará dunú báiye duandari gorí sole. Tará dunú báiye gorib guraba ókkolore modot gorédde híyanolla Nobi Usman gurufór maincé taráre mari félaibar humki domki ókkol diyé de híyan fúna giyé. Tará hoódde, onorá aam maincóre endilla gorí kiyá zulum gorór? Tuáñra endilla gorí zulum gorí no faribá. Abul Faiz ódde Abul Kasem, yar baade Rohingya ókkol bekkúne mili Bangladecór gobornmentor ain onuzayi sorkar zibábe icára goré, endilla gorí kemor mazé cánti o ain kaim gorí rakíballai cesta gorér. Tará gobornmentor rul mani solibálla razi asé. Yar baade sorkaror ainor honó hélaf hás no goríbo de híyan hoór. Tará hoódde tará RSOr fokkóttun kemor mazé cánti kaim rakíbar fura dustur cestar mazé asé. Añára tahakik gorí laf faiyí de ei Abul Faiz ódde Abul Kasem ze duwá báiyor hotá añára hoiyí, tará dunú báiyor kissú attiyo sózon ókkol Saudi Arob, Malaysia, Dubai, Bahrain, Qatar, Kuwait ar Oman só bibinno decor mazé táke. Tará dec híinottú rifuzi kemor mazé gorib guraba ókkololla, mosjid madrasa ókkololla kissú tiya foicá fathá. Bidecór e sápot loiyóre e dui báiye, Abul Faiz ódde Abul Kasem, tará gorib gurabare modot goré ar nizaró duan fát gorí sole. Tará manúicoré endilla gorí modot goré de híyanolla buli ARR gurufe tarár fisali laiggé buli tará dabir sáte hoiyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.